Tlaltecatzin de Cuauchinanco fue señor de Cuauchinanco, señoría chichimeca dominado por Texcoco, en el actual estado de Puebla, durante el siglo XIV, que dejó diversas obras literarias notables en náhuatl clásico. El cronista Ixtlilxóchitl menciona que fue contemporáneo de Techotlala, señor de Texcoco entre 1357 y 1409. Tlaltecatzin acudía con frecuencia a la corte de Techotlala en Texcoco para asuntos del gobierno. Este último gobernante promovía el cultivo literario náhuatl y pedía a sus cortesanos que hablaran náhuatl a la manera de los toltecas. En el ambiente cultural del Texcoco de esa época, Tlaltecatzin tuvo ocasión de conocer a destacados intelectuales de su época, se instruyó en las doctrinas concernientes a Quetzalcóatl. Además, se conoce que Tlaltecatzin llegó a ser un destacado cuicapiqui, compositor de canciones, de la corte. Sin embargo, solo se ha conservado una composición de Tlaltecatzin, de extensión mediana, aunque mencionada más de una vez en las fuentes colecciones prehispánicas. Esta composición se conoce como Tlaltecatzinicuic, la canción de Tlaltecatzin, que es una oda a la alegría de vivir aun cuando, siguiendo el estilo de otros coetáneos de la época, habla también de la congoja vital. Un fragmento de esta composición es el siguiente.